Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-wen ɣer la revue de presse akini ara wen-id-awiɣ di tṣebḥit-agi n wass n 2 yennayer 2020, neɣ le 2 janvier 2020, anda ad nuɣal ɣef wayen i d-wwin sin yeɣmisen akken nwulef, Compétition akked Le Buteur. Ass-agi ad bduɣ s Compétition, axaṭer ayen yelhan ad t-id-naf ass-akini di Compétition, contrairement i wayen d-yeḍran uqbel. Ass-akini, Compétition, puis surtout ayen yessefraḥen la JSK, d timlilit akini gar Azlaf, Malik Azlaf akked Crif Mellal. Donc Azlaf yedda-d ar tama n Crif Mellal. Akka tettwalim daki, d'ailleurs, rzan ar Nna Ɛelǧiya, yemma-s n Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi, anda bedden ar tama-s, teffeɣ-d di sbiṭar, ad tt-icfu Rebbi. Donc ad nwali d acu i d-yenna Compétition ɣef, d acu i d-yewwi ɣef temlilit-agi n Crif Mellal akked Azlaf. U surtout Azlaf, akka t-id-xedmen daki, Azlaf au secours de Mellal. Je peux comprendre la colère du président. Tettwalim-ten-id dakini, donc d acu i d-yenna Azlaf, ibedd ar tama uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, u yenna-d, akka t-id-tettwalim dakini, vous savez, lorsque quelqu'un vient vous insulter, votre mère, et vous dire de gros mots, c'est tout à fait normal que vous réagissiez comme l'a fait le président, voilà. Et ibedd ar tama-s, donc il lui a donné raison. I tama nniḍen, yenna-d dakini, Hanachi fera mieux de se taire car ce n'est pas le moment de jeter l'huile sur le feu. J'ai remarqué que certaines personnes veulent profiter de la bagarre qui a eu lieu à Casablanca pour tenter de discréditer le président de la JSK, regrette Azlaf. Umbeɛd yenna-d daki, il n'y a pas le feu à la JSK. Yenna-d, si demain la JSK est en danger, j'interviendrai. Donc Malik Azlaf, yenna-d, et les supporters, voilà. Yenna-d diɣenni, je rencontre quotidiennement Mellal à Paris, donc ttemsefhamen d ayen lɛali ara d-yawin i la JSK. U dakini, yenna-d diɣenni, ixebber-d belli ad d-tekker yiwet n tiddukla dihina di Fransa, akka t-id-tettwalim dakini. Le boss et moi, nous allons créer une association des amis de la JSK en France pour qu'elle aide le club. On fera tout pour que la JSK ne manque de rien, a-t-il révélé. U yuɣal-d ɣef temlilit akini d Nna Ɛelǧiya, akka tettwalim dakini, iwɣur-d, qqimen, teffeɣ-d la photo-yakini deg yiḍ iḍelli. Yenna-d belli, yenna-d, je rencontre, surfet-iyi, yenna-d Nna Ɛelǧiya est sortie de l'hôpital et moi et le président, nous avons décidé de lui rendre visite. On va prendre en charge tout son séjour ici en France et même son déplacement en Algérie, a-t-il déclaré. Donc, d waki i d-yewwi Compétition, l'essentiel, l'information, d wakini, umbeɛd c'est des supputations kan, les recrutements, Swibes, Yeḥya Crif, Kerrouj, hḍer kan, teẓram, ass-a d-yeffeɣ lexbar akka, azekka d-yeffeɣ lexbar akken nniḍen. Ula d Juma, yella lehdur akka, umbeɛd ad yuɣal akken nniḍen, Tubal diɣenni. Donc, tella kan yiwet lḥaǧa, Ɛin Mlila akked JSK ne sera pas transmis en direct, akka t-id-wwin dakini. Umbeɛd yessefhem-it-id Le Buteur un peu plus, nnan-ak waqila annar ur xdimen ara ttawilat bac ad plasin les caméras akken iwata. Dakini, yenna-d, Bekyusa au sifflet, donc les arbitres, Bekyusa Lutfi, ara yilin di temlilit-agi Ɛin Mlila, la Coupe d'Algérie, 32e de finale. Donc, wass-a, surfet-iyi, iwet-aɣ ubeḥri ciṭuḥ. Il sera assisté par Bounoua et Rimouche, ɛla ḥsab le site officiel de la FAF. Voilà, d wakini i d-yewwi Compétition, l'essentiel d wakini, u yenna-d diɣenni ma dɣa d ṣṣeḥ. Réunion générale ce vendredi, suite à tout ce qui s'est passé, les dirigeants ont décidé de tenir une réunion de travail demain pour parler de la situation dans laquelle se retrouve l'équipe. Donc, ass n lǧemɛa ad nnejmaɛen dakini di Tizi Wezzu, yimḍebbren n la JSK. Ma d Le Buteur, akka d-tettwalim, mazal yettkemmil, ttawin-d ɣef lehdur-nni mbaddalen, uqbel ad d-yini Crif Mellal, ayen iɛeddan iɛedda. Donc mazal ttawin-d daki les journaux. C'est malheureux, ma d lebɣi, akken il faut le dépasser tura. Win ṣṣeḥ, wala j'ai pas envie ad t-ɣreɣ, l'article-agi d-wwin dakini. J'ai pas envie akk ad t-ɣreɣ parce que ẓriɣ il est dépassé. Il est dépassé, ayen i d-wwin dakini. Mazal bɣan, mačči bɣan, ad d-iniɣ, mazal ttawin-d am ticki-nni, ma nehder-d ula d nekkni fell-as, am ticki nrennu lgaz i tmes. Ur ilaq ara, ilaq ad neḥbes kan dakini. Ad uɣaleɣ kan ar dakini, la retransmission du match Assam akked JSK annulée. Axaṭer akka t-id-nnan dakini, nnan-ak xedmen les réserves ṣḥab l'ENTV bac ad d-awin les caméras-nsen, meɛna imḍebbren n unnar n dihin n Ɛin Mlila ur xdimen ara yakini, c'est pour ça, donc le match ne sera pas télévisé. Wa d daki wwin-d ɣef Bekwas d netta ara yilin deg unnar. Ma d dakini, akka tettwalim deg Gawawi, deg Gawawi i d-steqsan ɣef la JSK, ɣef lḥala-ines, et cetera. Yenna-d patience, la JSK n'est pas éliminée. I la Ligue des Champions, bien sûr. Winna-d dakini, message aux supporters, yenna-k, je leur demande de rester derrière l'équipe, quels que soient les résultats. Les supporters de la JSK savent qu'ils ont une bonne équipe capable de gagner des titres, seulement qu'ils évitent de mettre plus de pression sur les joueurs, surtout en cette période cruciale et délicate. Les fans doivent soutenir les joueurs. Voilà, d acu i d-yewwi Le Buteur, le reste akkit, on est dans la ziyada akkit. Wakini kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-agi, di tṣebḥit-akini. La guerre continue, wacu ara d-hedreḍ, balak teḥbes, c'est en retard cwiya, ayen akini. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, aseggas ameggaz, akken ma tellam, anda tebɣam tilim. Aql-aɣ di Tizi Uzzu, akka d-tettwalim, d iṭij, d iṭij ass-agi diɣenni, akka d-tettwalim, c'est yuqem, d ass uzemmur diɣenni, wid yebɣan, wid ur ixeddmen ara, zemren ad ruḥen. Donc, zemren ad ruḥen, ad kksen, ad d-leqḍen azemmur, ad d-leqḍen azemmur, d lɛali-t uzemmur, tamurt uzemmur, nekkni tamurt n Leqbayel, tamurt uzemmur, akked tbexsisin d ukermus. Wagi la richesse n tmurt n Leqbayel, mi d lɛali-t azemmur dɣa, c'est une grande richesse, parce que nekkni dakini, ma ur tbeddel ara un peu plus lḥala, azemmur-nneɣ d lɛali-t, il est naturel, u diɣenni nekkni ɣur-neɣ azemmur, akken lḥala, l'environnement d lɛali-tt kter par rapport à wanda nniḍen, anda tella l'industrie, et cetera. Azemmur-nneɣ d azedgan, d ayfi, zzit-nneɣ d lɛali-t, dakini d lɛali-t mliḥ zzit n Leqbayel. D'ailleurs, qqaren-as zzit n Leqbayel, ur s-qqaren-as zzit uzemmur, imi, voilà, d wakini, donc azemmur d lɛali, c'est une richesse, il faut investir. Yella yiwen yenna-yi-d, yenna-d nekkni, l'or noir-nneɣ nekkni d azemmur. Mačči d lpitrul. Nekkni tmurt n Leqbayel, l'or noir-nneɣ d azemmur, akka tettwalim dihin ad rǧawna, wala ma acḥal uzemmur i yellan. D lɣella tameqqrant, ammer ad ẓẓun maximum akkagi, nezmer le monde entier ad s-nessiweḍ azemmur naturel, azemmur lɛali. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma nexdem tadwilt, ma yebɣa Rebbi, tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.